Habakuk, yitso 1, klɛŋklɛŋ kuku. Ninaa ni Yehowa jie etsɔɔ gbalɔ Habakuk lɛ nɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 2 kɛyashi 4. Habakuk wie eshi toikɔdɔmɔ saneyeli. Ao Yehowa, mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ mabolɔ kɛyashi dani oobo mi toi? Mɛɛ beyinɔ matsɛ bo kɛyashi dani obaahere wɔ kɛjɛ yiwalɛ mli? Mɛɛba ohaa minaa nɔ fɔjianii nɛɛ, ni bo hu okwɛɔ haomɔ nɛɛ lɛ? Nifitemɔ kɛ henitswiamɔ sɔŋŋ ebɔle mihe kɛkpe, ni nɔmɔ kɛ bei ete shi yɛ he fɛɛ he. Ejaakɛ mla lɛ hewalɛ egbo, ni no hewɔ lɛ ayeee jalɛ sane. Mɛi fɔji ebɔle jalɔ lɛ kɛkpe, ni no hewɔ lɛ atsɔ jalɛ sane hiɛ abu shi. Kɛjɛ kuku ni ji 5 kɛyashi 11. Hetoo ni Yehowa ha. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ emɛi lɛ akɛ: Nyɛkwɛa majimaji lɛ ateŋ, ni nyɛhe baajɔ nyɛhe jogbaŋŋ yɛ nii ni nyɛbaana lɛ hewɔ. Ejaakɛ miitsu nitsumɔ ko yɛ amɛteŋ yɛ nyɛyinɔ nɛɛ, ni kɛji agba nyɛ lɛ, nyɛheŋ nyɛyeŋ. Naa, mitee Babilonbii lɛ ni yi wa, asaŋ ni amɛhe ejɔɔɔ lɛ ashi. Amɛfaa kɛkpaa je lɛ mli shikpɔji lɛ fɛɛ anɔ kɛyaŋɔɔ shikpɔji lɛ. Amɛhe ŋmiŋmi kɛ gbeyei mɔmɔɔ mɛi fɛɛ. Nɔ ni amɛsumɔɔ lɛ, no amɛfeɔ, ni no ji nɔ ni tsɔɔ mla. Amɛkpɔŋɔi ahe yɛ oya fe mlaŋtswi, ni amɛhiɛ yɛ kramakrama fe klaji ni je ena amɛ kɛ hɔmɔ. Amɛkpɔŋɔnɔtalɔi lɛ jɛɔ shɔŋŋ amɛbaa, amɛshaneɔ shi kɛ foi tamɔ okropɔŋ shaneɔ shi eshaa eniyenii. Amɛtai lɛ faa kɛbaa kɛ yiwalɛ kɛbayeɔ shikpɔji anɔ, ni amɛhe ŋmiŋmi mɔmɔɔ mɛi kɛji amɛmiiba. Amɛnomii ni amɛbuaa naa lɛ ayi fa lɛ tamɔ shia. Amɛyeɔ maŋtsɛmɛi ahe fɛo, ni lumɛi ahe feɔ amɛ ŋmɔlɔ. Mɔɔ ko mɔɔ ko shɔmɔ waaa haaa amɛ, ejaakɛ amɛtereɔ su amɛkɛbaa mɔɔ lɛ he kɛkɛ lɛ amɛshɔ, ni amɛfoɔ mli kɛhoɔ shwiaa kɛyaa tamɔ kɔɔyɔɔ. Amɛji amɛhe efɔŋfeelɔi, ni hewalɛ ni amɛyɔɔ lɛ, no ji nɔ ni amɛjaa. Kɛjɛ kuku ni ji 12 kɛyashi naagbee. Habakuk gbigbli emli etsɔɔ Yehowa ekoŋŋ. Yehowa, kɛjɛ naanɔ beebe lɛ bo ji mi-Nyɔŋmɔ kɛ Mɔ Krɔŋkrɔŋ kome. Ohaŋ wɔgboi. Ao Yehowa, okɔ Babilonbii lɛ, ni bo oha amɛma shi shiŋŋ kɛha wɔtoigbalamɔ. Shi te aaafee tɛŋŋ ni okwɛ ni efɔŋ aya nɔ hu? Ohiŋmɛi yɛ krɔŋŋ tsɔ fe bɔ ni okɛaakwɛ koni nɔ fɔjianii aya nɔ. No hewɔ lɛ, mɛɛba ni ofee dioo be mli ni efɔŋfeelɔi kpataa mɛi ni hi fe amɛhiɛ? Ejaakɛ oha gbɔmɛi etsɔ tamɔ ŋshɔŋloo, loo shikpɔŋ lɛ nɔ waamɔ nii ni bɛ nɔyelɔ. Babilonbii lɛ kɛ kpoŋ shaa gbɔmɛi okɛɛ loi ji amɛ. Amɛfɔɔ gbɔmɛi anɔ yaa, ni amɛgbalaa amɛ tamɔ adra, ni amɛnyaa, ni amɛmli filiɔ amɛ. No hewɔ lɛ, amɛshãa afɔle amɛkɛjaa amɛyaa lɛ, ni amɛshãa tsofa-kɛ-ŋma amɛkɛhaa amɛtsãani lɛ. Ejaakɛ nomɛi haa amɛnaa nii kpɔtɔɔ amɛyeɔ. Aso Babilonbii nɛɛ baakai aye amɛhewalɛ nɛɛ mli nii daa, koni amɛya nɔ nɛkɛ sɔŋŋ kɛplenee majimaji lɛ amli bii ni mɔbɔnalɛ ko kwraa bɛ mli lo? Hallelujah. Habakuk, yitso 2, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 4. Hetoo ni Yehowa ha Habakuk. Mibakwɔ mayadamɔ shi kɛbu yɛ mɔɔ lɛ yiteŋ koni makwɛ nɔ ni Yehowa baakɛɛ mi, kɛ nɔ hetoo ni ebaaha mi yɛ mikɔmɔyeli lɛ hewɔ. Yehowa ha mi hetoo nɛɛ: Kpɛ ninaa nɛɛ faŋŋ yɛ tɛi tɛtrɛbii anɔ koni anyɛ akane oya. Ninaa nɛɛ be lɛ shɛko moŋ, shi eeeye ehe oyai kɛba. Kɛji eshashao shi tete po jiŋ, bo lɛ mɛɛ, ejaakɛ ebaaba kɛ̃ ni etsɛŋ. Ni shɛɛ wiemɔ lɛ nɛ: Naa, Mɔ ni efeee jalɛ nii lɛ, eyi naŋ wala. Shi mɔ ni feɔ jalɛ nii lɛ, ehemɔkɛyeli nɔ ebaatsɔ ni eyi ana wala. Kɛjɛ kuku ni ji 5 kɛyashi naagbee. Mɛi ni efeee jalɛ nii ahiɛkpatamɔ. Naa, wain lakaa mɔ. Gbɔmɔ ni woɔ ehe lɛ, enyɛɛɛ shi ehi. Efeɔ fuu tamɔ gbohiiaje. Etamɔ gbele, etɔko dã. Ebuaa majimaji fɛɛ anɔ nibii anaa kɛbaa, ni etiaa amɛ ehaa ehe. Aso majimaji nɛɛ fɛɛ yeŋ lɛ yɔɔ amɛkɛɛ akɛ: Kpoo ha mɔ ni haa nii ni ele faŋŋ akɛ jeee enɔ ni, kɛ mɔ ni loɔ awabatoo nii eshwieɔ enɔ lɛ. Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ ni? Naa, trukaa ni onyɔjiatsɛmɛi lɛ aaate shi awo bo. Mɛi ni hiɛ etsɛ lɛ aaaha onii. Akɛni oha majimaji babaoo anii hewɔ lɛ, bo hu majimaji lɛ amli mɛi ni eshwɛ lɛ baaha onii yɛ gbɔmɛi alashi ni oshwie kɛ yi ni owa shikpɔŋ lɛ nɔ maji lɛ kɛ amɛmli bii lɛ fɛɛ ahewɔ. Kpoo ha mɔ ni etsɔ gbɛ fɔŋ nɔ ena nii eha ewe, ni ebɔ mɔdɛŋ eyama etsu yɛ he ko grɔŋŋ, bɔ ni afee ni efee shweshweeshwe, koni efɔŋ ko akasa ehe lɛ. Ogbɛjianɔtoo lɛ eyagbala hiɛgbele ebashwie owe lɛ nɔ. Ejaakɛ majimaji lɛ ni oplene lɛ eha bo diɛŋtsɛ owala hiɛ ekpata moŋ. Gbogbo mli tɛ tete miibolɔ kɛmiishi nyɛ, ni tsu yiteŋ pla lɛ hu miihere tɛ lɛ bolɔmɔ lɛ nɔ. Kpoo ha mɔ ni kɛ lashi shwiemɔ toɔ maŋ, ni ekɛ efɔŋfeemɔ tswaa maŋ lɛ. Naa, aso jeee Yehowa, Taiatsɛ lɛ dɛŋ sane nɛ, akɛ gbɔmɔ atsu nii ni la abakpata hiɛ lo, ni majimaji lɛ agbo deŋme yaka lo? Moŋ shikpɔŋ lɛ nɔ baayi tɔ kɛ Yehowa anunyam lɛ he nilee, tamɔ bɔ ni ŋshɔ eyi tɔ kɛ nu lɛ. Kpoo ha bo, mɔ ni ojɛɔ mlifu mli ohaa onaanyo dãa enuɔ ni etɔɔ, bɔ ni afee ni okwɛ eyayai. Nakai nɔŋŋ bo hu, hiɛnyam najiaŋ lɛ, hiɛgbele baamɔ bo. Bo hu obaanu eko koni odidãa. Kpulu ni yɔɔ Yehowa ninejurɔ lɛ aaatsɔ kɛbashɛ onɔ, ni ohiɛnyam lɛ baatsɔ hiɛgbele ni naa wa. Awui ni nyɛye Lebanon lɛ baasu nyɛtsui fe nine. Emli kooloi lɛ hiɛ ni nyɛkpata lɛ baaha nyɛshe gbeyei. Ejaakɛ nyɛshwie gbɔmɛi alashi, ni nyɛwa shikpɔŋ lɛ nɔ maji lɛ kɛ amɛmli bii lɛ fɛɛ ayi. Mɛni ji amaga he sɛɛnamɔ? Ŋaalɔ nine naa nitsumɔ kɛkɛ ni, ni egbaaa mɔ ko nɔ ko fe amale. Mɛni hewɔ esa akɛ mɔ ni fee amaga lɛ kɛ ehiɛ afɔ lɛ diɛŋtsɛ enine naa nitsumɔ nii, ni ji amaga mumui nɔ? Kpoo ha bo, mɔ ni okɛɔ tso akɛ ohiɛ atsɛ, ni okɛɔ tɛ mumui hu akɛ tee shi. Ani amaga baanyɛ ejie ninaa atsɔɔ bo? Naa, akɛ shika kɛ jwiɛtɛi baaha ehe nɛ, shi moŋ wala kome nɛkɛ bɛ emli. Naa, Yehowa yɛ esɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛ mli. Shikpɔŋ lɛ nɔ gbɔmɛi fɛɛ afee diŋŋ yɛ ehiɛ. Hallelujah. Habakuk yitso 3, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Sɔlemɔ ni Habakuk sɔle. Sɔlemɔ ni gbalɔ Habakuk sɔle nɛ. Ao Yehowa, minu nii ni otsu lɛ he, ni miishe gbeyei. Yehowa, tsu onitsumɔi wuji lɛ ekoŋŋ yɛ wɔyinɔ nɛɛ hu nɔ. Ha ale yɛ afii nɛɛ amli nɔŋŋ. Omlifu mli tete lɛ, ha omusuŋ atsɔ bo. Naa Nyɔŋmɔ jɛ Edom kɛmiiba. Nyɔŋmɔ krɔŋkrɔŋ lɛ miiba kɛjɛ Paran gɔŋ lɛ nɔ. Enunyam lɛ ha ŋwɛi, ni shikpɔŋ lɛ nɔ eyi tɔ kɛ eyijiemɔ. Ekpɛmɔ lɛ tamɔ la, la kpɛlɛɔ kɛjɛɔ edɛŋ, he ni ji ehewalɛ teemɔhe lɛ. Tsɛŋemɔ hela nyiɛɔ ehiɛ, egbele hela nyiɛɔ esɛɛ tuuntu. Ewa edamɔ shi, ni shikpɔŋ hoso. Ekwɛ, ni maji lɛ ahe kpokpo. Naanɔ gɔji lɛ gbɛ shwã, ni naanɔ gɔŋkpɔi lɛ ba shi yɛ hei ni enyiɛ blema ko lɛ. Mina, Kushanbii miishe gbeyei, ni Midianbii ahe miikpokpo. Yehowa, ani fai omli wo la wo? Fai ni omli fu, loo ŋshɔ ni ogri owo. No hewɔ ota okunimyeli okpɔŋɔ kɛ tayaa shwiili mli kɛbaa nɛɛ. Ojie ogai lɛ hebo lɛ, ni ofee klalo kɛbaatsɛ. Okɛ fai egbala shikpɔŋ lɛ mli. Gɔji lɛ na bo ni amɛhosohosooo. Nu tue kɛbaho yoo. Bu kwɔŋkwɔŋ lɛ wo egbee. Ehole eniji anɔ kɛtee ŋwɛi. La ni ogai mli bii lɛ kpɛlɛ kɛ okplɔi lɛ hu akpɛlɛmɔ ha hulu kɛ nyɔɔŋtsere wa damɔ shi. Okɛ mlila shi shi kɛtsɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni onaanaa majimaji lɛ anɔ kɛho yɛ mlifu naa. Otee oyahere omɛi lɛ ayiwala, koni oyahere mɔ ni ofɔ lɛ mu lɛ yiwala. Ojwara mɔ fɔŋ lɛ weku lɛ yitso, ni oŋmɛ lɛ yayai kɛjɛ eshwuɔ kɛyata ekuɛ. Okɛ okplɔ lɛ gbilɔ etabilɔi ni ba tamɔ lasuogbele koni amɛbagbɛ mi amɛshwã kɛ mliflimɔ tamɔ nɔ ni amɛba ohiafo piŋmɔ yɛ teemɔ mli lɛ. Okɛ okpɔŋɔi lɛ naanaa ŋshɔ ni ji nu kpeteŋkple ni kumɔɔ lɛ nɔ. Minu enɛɛmɛi ni mihe kpokpo. Gbɛɛmɔ lɛ ha minaabu jo bliblibli. Mikpɔiaŋ fee gbedee ni minaji tɔtɔ yɛ shikpɔŋ. Mibata shi kpoo mamɛ gbi ni abaahao mɛi ni baa koni amɛkɛ maŋ lɛ abawu lɛ. Eyɛ mli akɛ agbamitso gbaŋ afofro, ni yibii ehiŋ wain tsei anɔ. Eyɛ mli akɛ mu tsei ayibii baafee yaka, ni anaŋ ŋmɔshi niyenii. Eyɛ mli akɛ toi fɛɛ aaagboi, ni tsinai aaatã yɛ tsinatsui amli nɛ. Kɛlɛ mi lɛ mibaanya, ni mimli aaafli mi yɛ Yehowa miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ mli. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ woɔ mi hewalɛ, ehaa minaji feɔ tamɔ ofrote naji kɛnyiɛɔ shweshweeshwe yɛ gɔji lɛ anɔ. Akɛha lalatsɛ nukpa lɛ koni akɛ kpaa saŋku atswa. Hallelujah.